מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף י"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף י"ד עמוד א'. אביגיל, אונז האבן דא שוין ארומגערעדט אז ס'איז געווען זיבן פרויען וואס זענען געווען נביאות, און אויף יעדע איינע פון די ערשטע פיר האט מען שוין ארויפגעברענגט א פסוק צו ברענגען א ראיה זי איז טאקע א נביאה. יעצט לאמיר רעדן פון די פיפטע פרוי, אביגיל. און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב, אין פסוק שטייט, והיה היא רוכבת על החמור ויורדת בסתר ההר. איז לאמיר דיר געבן אביסל קאנטעקסט צו פארשטיין פון וואס מען רעדט דא. דוד המלך איז קוים געווארן געזאלבט דורך שמואל, דער עולם ווייסט נאכנישט דערפון, און דוד איז צוזאמען מיט זיינע מענטשן אין מדבר פארן. למעשה עס פעלט אים עסן, עס פעלט אים טרינקען. שיקט ער א מעסעדזש צו א גרויסן עושר, איינער פון זיינע מענטשן גייען אריבער צו אים, און זיי בעטן פון נבל, געב אונז עסן, געב אונז טרינקען. און נבל לאכט זיך אויס, און ער זאגט, ווער איז דוד? ווער איז בן ישי? איך שיק אים גארנישט, און ער פארשיקט אונז צוריק ליידיג. דוד זעט, ער קומט ליידיג, און נישט נאר דאס, יענער האט חוזק געמאכט, ער איז דאך א מורד במלכות, מען דארף אים הרג'נען. און דוד זאגט, היינט נאכט וועט ער נאך ווערן געהארגעט, ביז מארגן גארנישט איבערבלייבן פון אים. די פרוי פון נבל הערט דאס, די פרוי געווען אביגיל, און זי גייט איצט צו דוד המלך און זי בעט זיך איבער ביי אים, ווי די פסוק זאגט אונז, והיה היא רוכבת על החמור, זי גייט דא רייטנדיג אויף מיטן חמור, ויורדת בסתר ההר, והנה דוד ואנשיו יורדים לקראתה ותפגש אותם. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא, לאמיר דא פארשטיין דעם לשון, ויורדת בסתר ההר, אויף דעם פרעגט די גמרא וואס? בסתר ההר? מן ההר מיבעי ליה. די מעשה איז דאך געווען, זי איז אראפגעקומען עפעס א קליינע בארגל, וואלט דא געדארפט שטיין ויורדת מן ההר, וואס די בסתר ההר? איז אמר רבה בר שמואל, זאגט רבה בר שמואל, די בסתר ליגט דא עפעס אינעווייניג, על עסקי דם הבא מן הסתרים, זאלסטו וויסן דא רעדט מען דם, וועלכע דם? דם נידה וואס קומט פון א באהאלטענע פלאץ. ווי די גמרא וועט מסביר זיין וואס איז דא געווען. וואס הייסט לערן נישט סתם זי איז געקומען בעטן. עפעס האט זיך דא געטון מיט די דם נידה און אזוי האט זי געוואלט איבערבעטן דוד אז איר מאן זאל ווערן געראטעוועט. און די גמרא איז יעצט מסביר. זאגט די גמרא אזוי, נטלה דם, זי האט גענומען דם, והראתה לו, און זי ווייזט עס פאר דוד המלך, און זי פרעגט אים, דו ביסט דאך דער עקספערט. ווי דוד המלך האט דאך אייביג געזאגט, ידי מלוכלכות בדם. און פרעגט זי אים, וואס איז די הלכה מיט דעם? איז דאס דם וואס איז טמא, אדער ניין דאס דם טהור? ווי מיר ווייסן נישט יעדע סארט דם איז טמא, פרעגט זי אים וואס איז די דין פון דעם? אמר לה, זאגט ער צו זי, וכי מראין דם בלילה? ס'איז אינמיטן נאכט יעצט, יעצט זאל איך דיר גיין פסק'נען? מען דארף האבן לעכטיגקייט פון דעם, מען קען עפעס קומען פרעגן שאלות ביינאכט? דו ווייסט דאך די זאכן קען מען נישט פסק'נען ביינאכט, וואס קומסטו מיר יעצט פרעגן? אמרה לו, זאגט זי צו אים, וכי דנין נפשות בלילה? דיני נפשות קען מען יא יעצט פסק'נען ביינאכט? אויף מיין מאן ביסטו געגאנגען פסק'נען אז ער איז חייב מיתה יעצט ביינאכט, און דו האסט מיר נאך געזאגט, האסט צוגעלייגט, און דו זאגסט, אם אשאיר מכל אשר לו עד בוקר, ביז אינדערפרי גארנישט בלייבן, ס'הייסט מען האנדלט דא ביינאכט, און ער זאגט ביז מארגן אינדערפרי גארנישט בלייבן. כ'פארשטיי נישט. דם נידה פארשטייסטו מען פסק'נט נישט. דיני נפשות פסק'נט מען יא? ווי רש"י זאגט, והכתיב דינו לבוקר משפט, דאס הייסט מען קען נישט מאכן אזעלכע משפטים ביינאכט, און אויב אזוי פרעגט זי דוד המלך, ווי אזוי ביסטו געגאנגען מאכן א דין אויף מיין מאן ביינאכט אז ער איז חייב מיתה? אמר לה, זאגט דוד המלך צו זי, איך הער, אבער מורד במלכות הוא, ער איז א מורד במלכות, ולא צריך למדיינא. ביסט גערעכט א נארמאלע דין קען איך נישט מאכן ביינאכט, דאס איז אמת, אבער דא דארף נישט האבן קיין דין, ער איז א מורד במלכות, איך האב אים עפעס געבעטן ער האט נישט געטון, ער איז א מורד במלכות, איז גלייך איז ער חייב מיתה, דארף נישט מאכן קיין גאנצע דין, און אזא זאך קען איך יא מאכן ביינאכט. אמרה לו, זאגט זי צו אים, עדיין שאול קיים ולא יצא טבעך בעולם. במחילת כבודך זאלסטו וויסן, שאול המלך זיצט נאך אויפן בענקל. דאס איז דאך געווען זיין שווער, דער שווער פון דוד המלך. ער זיצט נאך אויפן בענקל, פאר די וועלט זעט עס נאך אויס ער איז קעניג. און בפרט, דיין נאמען איז נאכנישט ארויסגעגאנגען, דער עולם ווייסט נישט דערפון, איז מיין מאן האט נישט פרובירט דא צו גיין מבייש זיין דעם קעניג, מיין מאן האט נישט פרובירט דא צו זיין א מורד במלכות, ער האט גארנישט געוואוסט, א איד בעט אים מוז ער זיך גיין צושטעלן, וועגן דעם האט גארנישט געמיינט, און פאר דעם די מיתה וואס דו האסט באשטימט אויף אים קומט זיך אים נישט. אמר לה האט ער געזאגט צו זי, ברוך טעמך וברוכה את אשר כליתיני היום הזה מבוא בדמים. זי דאנקט אים, דורך דעם וואס דו האסט מיר צוריקגעהאלטן פון גיין דא פארגיסן אומשולדיגע בלוט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, די לשון הפסוק איז דמים, און דמים איז דאך תרתי משמע, און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין וואס די לשון וואס דוד המלך זאגט אונז, אשר כליתיני היום הזה מבוא בדמים? איך פארשטיי זאגן בדם, דו האסט איך האב נישט פארגאסן אומשולדיגע בלוט פון דיין מאן איז די איין בלוט. וואס איז דער דמים די לשון רבים פון וואס רעדט ער דא? און פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס, לאמיר דיר גיין געבן אביסל מער קאנטעקסט צו די גאנצע מעשה. אלא מלמד שגילתה שוקה, אויפן וועג ווען זי גייט צו דוד המלך, זי גייט זיך איבערבעטן פאר איר מאן, למעשה אויפן וועג גילתה שוקה, האט זיך געעפנט איר שויס, איר פיס האט זיך געעפנט, און דוד המלך האט עס געזען, ונתאוה לה. זי אוודאי האט נישט גע'חלומ'ט, זי איז דאך אישה צדיקת, זי איז געווען א נביאה, זי האט נישט געמיינט דא עפעס צו מאכן, און פאר עפעס א געוויסע סיבה האט זי געדארפט מגלה זיין איר שוק. זי האט געזען ס'איז טונקל, ס'איז ביינאכט קיינער קען נישט זען, איז האט זי געמאכט וואס זי האט געדארפט טון. למעשה דוד המלך האט עס יא געזען, ונתאוה לה, ס'האט זיך געגליסט אין איר טאמער מ'מעג זאגן אזוי. והלך לעירה ג' פרסאות, און מיט דער ברען אינעווייניג אין זיך, איז ער געגאנגען אקעגן זי פאר דריי פרסאות. און אמר לה, ווען זיי האבן זיך געטראפן, האט ער געזאגט צו זי, השמיעי לי, איך וויל זיין צוזאמען מיט דיך, דיין מאן גייט מיר דאך הרג'נען יעצט, ער איז א מורד במלכות, ביסט נישט מער נישט קיין אשת איש, איז נאכדעם וויל איך גיין חתונה האבן מיט דיך, איך וויל גיין וואוינען מיט דיך. איז אמרה לו, און אויף דעם האט זי זיך געבעטן פאר איר מאן, און זי זאגט צו אים, לא תהיה זאת לך לפרקה, איך וויל נישט אז דאס זאל זיין א שטרויכלונג פאר דיך. ערשטנס מיין מאן איז נישט חייב מיתה, ווי מען האט שוין פריער דערמאנט, אז עדיין שאול קיים ולא יצאה טבחה בעולם, און פאר דעם אים גייט מען נישט אזוי שנעל הרג'נען ווייל מיתה קומט זיך אים נישט, האט זי זיך געבעטן פאר איר מאן, און פאר דעם בעט איך דיר גיי אים נישט הרג'נען, און פאר דעם נאך א זאך זאלסטו וויסן, אפילו ווען יא איך בין א נידה, און דאס איז הראתה לו דם, זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט זיין מיט מיך צוזאמען. און יעצט איז זייער פארשטענדליך, זאגט זי זי, זאלסטו וויסן, אה, דאס איז טאקע די דמים, די צוויי זאכן וואס דו האסט מיר צוריקגעהאלטן. ערשטנס האסט מיר געראטעוועט איך האב נישט פארגאסן סתם אומשולדיגע בלוט, און אויך אז איך בין נישט געקומען וואוינען מיט דיך, דורך דעם האסטו מיר יעצט געראטעוועט פון צוויי פארשידענע זאכן. נאר די גמרא איז יעצט מדייק, אונז האבן דאך געברענגט די גאנצע זאך צו ווייזן אז זי איז געווען א נביאה, איז ווי זעה איך דא אז אביגיל איז געווען א נביאה? און אויף דעם זאגט די גמרא, זאת מכלל דאיתא אחריתי. זאלסטו וויסן וויבאלד אביגיל האט גענוצט דעם לשון ולא תהיה זאת לך לפרקה, דאס, די אונזערע מעשה דא צוזאמען, דאס זאל נישט זיין קיין שטרויכלונג פאר דיך, אז זי האט מרמז געווען זאלסטו וויסן דאס איז טאקע נישט קיין שטרויכלונג פאר דיך, אבער עפעס א אנדערע זאך דאס וועט יא זיין א שטרויכלונג פאר דיך. ומאי ניהו, וואס איז דאס? מעשה דבת שבע, די גאנצע מעשה מיט בת שבע, וואס ער האט גענומען די פרוי פון אוריה החתי, און יענע מעשה, דאס איז יא געווען א שטרויכלונג פאר דיך. און ווי די גמרא זאגט טאקע מסקנא הכי הוה, און צום סוף איז דאס טאקע אזוי געשען, אז דוד המלך האט זי גענומען, און דאס אוודאי יעדער איינער ווייסט, כל האומר אז דוד חטא אינו אלא טועה, אבער דאס האט זי דא מרמז געווען, און פון דעם וואס זי האט געקענט זאגן א זאך וואס געשעט אסאך שפעטער, זע איך אז זאת דאס מאכט זי א נביאה אז דא וועט נישט זיין קיין שטרויכלונג, אבער שפעטער וועט יא זיין א שטרויכלונג. די גמרא ברענגט עס נאך א פסוק וואס די מהרש"א זאגט ס'האט באמת נישט דא אריין, והיתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים, אז דורך דעם וועסטו קענען מאכן תשובה, וועסטו ווייטער זוכה זיין צו אריכות ימים, צו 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 גן עדן, צו עולם הזה, צו עולם הבא, סאו, דאס האט זי געזאגט, דו קענסט נאך אייביג תשובה מאכן שפעטער נאכדעם אויך. דערציילט די גמרא ווייטער, כי הוות מיפטרא מיניה, ווען למעשה זי האט זיך געזעגנט פון אים, און טאקע דוד המלך זאגט איך גיי נישט הרג'נען דיין מאן, דיין טענה איז א גוטע טענה, אמרה ליה האט זי יעצט געזאגט צו אים, והיטב ה' לאדוני, ס'וועט דיך גיין גוט, וזכרת את עמיתך, בעט איך דיר, געדענק פון מיך. דאס הייסט, דוד המלך האסט מיר פריער געבעטן זאלסט קומען וואוינען מיט מיך. אויף דעם האב איך געזאגט ניין ניין ניין, יעצט נישט די צייט פאר דעם. אבער זאלסטו וויסן, אויב עפעס איז געשען צו מיין מאן, דעמאלטס געדענק פון מיך, דאס הייסט, איך וועל אמאל יא זיין available, זאלסטו מיך נעמען. ס'וועט דיך גוט גיין, און דו וועסט מיך וועלן, געדענק פון מיך, דערמאן מיך. און דאס איז טאקע געשען, אז איר מאן איז טאקע געשטארבן נישט לאנג נאכדעם, און דוד המלך האט טאקע חתונה געהאט מיט זי. זאמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, היינו דאמרי אינשי, איתתא בהדי שיתא פילכא, א פרוי בשעת זי רעדט, קען זי אויכעט נייען. דאס הייסט אפילו זי איז דא באמת געקומען מיטן טענה, פשוט צו גיין פועל'ן פאר איר מאן, אבער למעשה האט זי שוין אריינגעווארפן אזא קליינע צוקערל צו זאגן, געדענק פון מיך, יא, עס הייסט, עפעס א שייכות וועט מען נאך האבן ערגעץ down the road, איז פארגעס מיך נישט, דאס איז די זעלבע זאך די פרוי, זי קען רעדן, שמועסן און בשעת מעשה קען זי גיין נייען עפעס א זאך. איכא דאמרי, אנדערע נוצן פאר א צווייטע געדאנק, שפיל ואזיל באווזא, די קאטשקע גייט מיט אראפגעבויגענעם קאפ, אבער ועינוהי מטפי, אבער די אויגן האבן שוין א ווייטן בליק, דאס הייסט ווייטער זי קומט דא באמת מיט א צווייטע שליחות צו ראטעווען איר מאן, אבער איר אויגן איז שוין געווען מיט א ווייטן בליק אז זי וויל נאך חתונה האבן איין טאג מיט דוד המלך. גייט די גמרא יעצט צו די נעקסטע נביאה, חולדה. ווי ווייסט מען אז חולדה איז געווען א נביאה? האט מען יעצט מסדר געווען אביגיל, איז לאמיר גיין צו חולדה. און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וילך חלקיהו הכהן ואחיקם ועכבור ושפן ועשיה ואל חולדה הנביאה. איז לאמיר דא אביסל פארשטיין און ווייטער געבן קאנטעקסט פון וואס מען רעדט דא. קעניג מנשה איז געווען א קעניג אויף כלל ישראל פאר 55 יאר. קיין גרויסער צדיק איז ער נישט געווען, פארקערט געווען א גרויסער רשע, און געברענגט אידן צו עבודה זרה, די דור האט נישט געטויגט. שפעטער איז זיין זון געווארן אמון געווארן קעניג, ווייטער געגאנגען די טאטע'ס footsteps, האט נישט געטויגט די מצב. שפעטער איז זיין זון געווארן קעניג יאשיהו, און יאשיהו איז שוין יא געווען א צדיק. יאשיהו איז געווען זיין זיין mission איז געווען, צוריקצוברענגען כלל ישראל צום אייבערשטן, מקרב זיין לבם לאביהם שבשמים. איז אין די אכצנטע יאר פון זיין מלוכה, האט ער זיך ארומגעקוקט אין בית המקדש און ער זעט אז די גאנצע פלאץ האט מען שוין לאנג נישט איבערגעמאכט, זאכן זענען צובראכן, ס'איז נישט נאכגעקוקט די פלאץ, שוין 224 יאר וואס מ'האט עכט נישט איבערגעמאכט דעם גאנצן פלאץ. איז פאר דעם האט ער מחליט געווען, ער בעט אלע כהנים זאלן ארום גיין די גאנצע בית המקדש, און לאמיר איבערקוקן דעם גאנצן פלאץ, זאכן וואס דארפן ווערן פארראכטן, וועלן ווערן פארראכטן. איז חלקיהו וואס איז געווען דער כהן גדול דארטן, איז בודק דעם פלאץ, און ער טרעפט א ספר תורה וואס מ'האט גונז געווען. וועלכע ספר תורה איז דאס? דאס איז דער ספר תורה פון משה רבינו, וואס מ'האט עס גונז געווען אין די יארן פון אחז וואס ער האט פארברענט תורות, האט מען דער באהאלטן די תורה פון משה רבינו. יעצט נארמאל וואלט מען expect, מען עפנט א ספר תורה, אנהייב ספר פרשת בראשית דארטן איז זיין די ספר תורה. למעשה עפנט מען די ספר תורה, און מען טרעפט דארטן דעם פסוק אין תוכחה אין פרשת כי תבוא, יולך השם אותך ואת מלכך אשר תקים עליך, דער אייבערשטער וועט פירן דיך, דיין קעניג וואס דו האסט געשטעלט אויף דיך, אל גוי שלא ידעת אתה ואבותיך, ועבדת שם אלהים אחרים מעץ האבן. ער כאפט א מורא'דיגע פחד, דער כהן גדול זעט עס, ער עפנט א ספר תורה, און ווי איז אפן די ספר תורה? גאנץ אויבן אויפן עמוד, די ערשטע זאך טרעפט ער דעם פסוק. דערשרעקט ער זיך, רופט ער שפן הסופר, און ער בעט אים, גיי דאס ווייזן פאר'ן קעניג, ווייז עס פאר'ן קעניג יאשיהו, און לאמיר זען וואס גייט מען דא טון. למעשה דער קעניג הערט דערפון, און ער ווייסט נישט גרויס וואס קען איך טון, שיקט ער, און לאמיר זאגט, לאמיר גיין פרעגן חולדה. און דאס איז די פסוק וואס די גמרא דערמאנט דא, וילך חלקיהו הכהן ואחיקם ועכבור די גאנצע עולם גייט יעצט צו זי, און מען גייט זי פרעגן, וואס וויל דער אייבערשטער פון אונז, וואס איז די מעשה? איז למעשה זי זאגט אים זאלסטו וויסן, כלל ישראל טויגט נישט, די מצב איז נישט גוט, און טאקע וויבאלד מען האט זיך נישט אויפגעפירט ווי עס דארף צו זיין אלע יארן, וועט טאקע קומען די אלע זאכן וואס שטייט דא, אבער דאס וועט נישט זיין אין דיינע יארן, אין דיינע זון'ס יארן, ביים נעקסטן קעניג דעמאלטס וועט דאס געשען, אבער נישט אין דיינע צייטן. און פון דא וואס איך זע זי האט למעשה געזאגט די נביאה אויף כלל ישראל, זע איך שוין גלייך אז זי איז א נביאה, און פאר דעם חולדה באלאנגט און זי איז די זעקסטע פון די נביאים פון די פרויען. נאר די גמרא פרעגט יעצט, לאמיר דא אביסל בעסער פארשטיין די גאנצע מעשה. ובמקום דקאי ירמיה, היכי מתנבאה איהי? וואס פאר רעכט האט זי דא צו גיין זאגן נביאות, ווען ס'איז דא א נביא וואס איז שוין דא די לעצטע פאר יאר, ס'הייסט שוין פינף יאר פון פארדעם, פאר די מעשה איז געשען, דאס איז געשען די אכצנטע יאר פון יאשיהו, אין די דרייצנטע יאר שטייט שוין ירמיהו הנביא און ער זאגט מוסר פאר כלל ישראל, אדער מאכט מען תשובה אדער עס גייט קומען א גלות, ס'גייט קומען א חורבן. איז דא פינף יאר שפעטער קומט חולדה און ער זאגט נביאות, ווען ס'איז דא א גרעסערע נביא איז דא ירמי' הנביא, און אויף דעם פרעגט די גמרא ווי קען זי גיין זאגן נביאות ווען ס'איז דא דא א גרעסערע נביא? אמרי בי רב משמיה דרב, האבן תלמידים געזאגט בשם רב, חולדה קרובת ירמיה היתה, זי איז געווען א קרובה פון ירמיה, ולא הוה מיקפד עליה, אים האט נישט געשטערט, מיינס א קרוב זאל אויך זיין א נביא, אדרבה ואדרבה, האט ער זיך געפרייט, האט זי זי געלאזט, פאר דעם איז דאס נישט געווען קיין שום פראבלעם. נאר די גמרא פרעגט, ויאשיה גופיה היכי שביק ירמיה משדי לגבה, דעם קעניג, וואס גייט ער צו חולדה, ווען ס'איז דא א מאן, ווען ס'איז דא ירמי' הנביא, וואס ער שטייט שוין די לעצטע פינף יאר און שרייט אויף כלל ישראל, און ער בעט זיך ביי כלל ישראל, וואס גייסטו צו חולדה, גיי צו ירמי' הנביא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמרי דבי רבי, אמרי דבי רב שילא, מפני שהנשים רחמניות הן. ער האט געהאפט מיט דעם וואס ער וועט גיין צו חולדה, זי איז דאך א פרוי, האט דאך אביסל א soft הארץ, מיט דעם וואס זי וועט הערן די נביאה וועט זי זיך גיין שטעלן און בעטן ביים באשעפער, ער זאל אפשר קענען איבערדרייען די גאנצע גזירה. האט ער געזאגט, ענדערש וועל איך גיין צו זי, ווייל אפשר האב איך נאך א chance זי קען פועל'ן פאר כלל ישראל. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן געבט אן אנדערע תירוץ, און ער זאגט, ירמיה לא הוה התם, ירמיה איז נישט געווען דארטן בשעת מעשה, שהלך להחזיר עשרת השבטים, ווייל ער איז געגאנגען, עשרת השבטים זענען געווען פארטריבן דורך סנחריב, סנחריב דער מלך פון אשור האט גענומען די עשרת השבטים האט זיי אלע פארטריבן, האט ער זיי צוריק געברענגט קיין ארץ ישראל, וויבאלד ער איז נישט דא געווען, פראקטיש איז עס פשוט, איז די קעניג זוכט א נביא. ירמי' איז ביזי ער איז ערגעץ אין חוץ לארץ און ברענגט צוריק די עשרת השבטים. איז געגאנגען צו חולדה פרעגן וואס זאל מען דא טון. אויף דעם פרעגט די גמרא מנא לן דאהדור, ווי ווייס איך טאקע די עשרת השבטים זענען צוריק געקומען? אויף דעם ענטפערט די גמרא דכתיב, וואס שטייט ביי די נבואה פון יחזקאל הנביא, כי המוכר אל הממכר לא ישוב. ער שרייט דארט און זאגט פארן עולם, חברה מאכטס תשובה, ווייל נארמאל איז דא יובל, און ביי יובל ווען מ'מאכט א sale, ביי יובל גייט אלעס צוריק צום באלעבאס. זאלסטו וויסן, כלל ישראל העט אריינגיין אין גלות, יובל העט בטל ווערן, און יעדע זאך וואס דו האסט פארקויפט העט בלייבן ביים לוקח. און פאר דעם זאלסטו וויסן אל הממכר לא ישוב עס העט נישט צוריק גיין. און אויף דעם קלערט די גמרא, אפשר יובל בטל ונביא מתנבא עליו שיבטל? מיר ווייסן דאך די הלכה איז ווי די פסוק זאגט אונז, וכרתם דרור בארץ לכל יושביה, דיני יובל זענען נאר נוהג ווען אלע יושבים, אלע גאנץ כלל ישראל איז אין ארץ ישראל. איז אויב יחזקאל הנביא שרייט און ער זאגט זאלסטו וויסן, ס'וועט בטל ווערן יובל. איי מין עס איז anyways בטל, די עשרת השבטים זענען נישט דא, מען האלט ממילא נישט קיין יובל, קען ער דאך נישט שרייען ס'וועט בטל ווערן יובל ווען ס'איז שוין בטל ווייל די אידן זענען נישט דא. אלא מלמד, פון דעם ווייס איך שירמי' החזירן, ירמי' האט זיי צוריק געברענגט, און פאר דעם שרייט דער יחזקאל און זאגט פאר כלל ישראל, אויף א מינוט, יעצט קען מען צוריק האלטן יובל, עשרת השבטים זענען דא, אבער אויב מען וועט זיך נישט אויפפירן ריכטיג, עט יובל בטל ווערן, ווייל מען וועט נאכאמאל ווערן פארטריבן אין גלות, און ס'וועט מער נישט זיין קיין יובל. און פאר דעם זאגט די גמרא אלא מלמד שירמי' החזירן למעשה ירמי' האט זיי צוריק געברענגט, ויאשיהו בן אמון מלך עליהן האט טאקע געקעניגט אויף אלע זיי, הגם ער איז געווען א קעניג נאר פון יהודה, און נארמאל די קעניג פון יהודה האבן נאר געקעניגט איבער זיין שבט מיט שבט בנימין, אבער דא וויבאלד ירמי' האט זיי אלע צוריק געברענגט איז ער געווען די טאקע די קעניג אויף אלע, דכתיב אזוי ווי ס'שטייט כ'וועל ברענגען נאך א ראיה, דכתיב ויאמר מה הציון הלז אשר אני רואה. איינע פון די זאכן וואס יאשיהו האט געטון איז, ער איז ארומגעגאנגען די גאנצע ארץ ישראל, און אוועקגענומען די אלע עבודה זרות וואס איז געווען דארטן. למעשה קומט ער אן צו די פלאץ בית אל, און דארטן איז געווען די גאלדענע קעלבל וואס וואס ירבעם בן נבט האט אוועקגעשטעלט דארטן, כלל ישראל האט עס געדינט, דאס איז געווען א עבודה זרה ביי זיי. איז קומט ער און ער גייט עס destroy ען, נישט נאר וואס ער destroy ט די גאנצע עבודה זרה, ער צוהאקט עס, נעמט ער דעם עבודה זרה פארברענט עס אויפן מזבח, וואס זיי די עובדי די די עובדי עבודה זרה האבן געטון, האבן עס פארברענט דעם עבודה זרה אויף יענעם מזבח, נישט נאר דאס האט ער אויפגעגראבן קברים פון די אלע עובדי עבודה זרה, די כהנים פון די עבודה זרה, און זיי אלע די ביינער פארברענט אויף יענעם מזבח. און אויף איינמאל זעט ער דארטן א ציון וואס איז גרעסער ווי די אלע אנדערע, און ער פרעגט דארטן, ויאמר מה הציון הלז אשר אני רואה, וואס איז די ציון וואס איך זע דא? ויאמרו אליו אנשי העיר, די מענטשן פון דעם פלאץ זאגן צו אים, הקבר איש האלוקים אשר בא מיהודה, די קבר דאס איז נישט קיינער פון די נביאים פון עבודה זרה, פארקערט דאס איז איינער א ריכטיגער נביא א נביא א נביא השם, איש אלוקים אשר בא מיהודה, די קבר איז שוין 350 יאר אלט, דאס איז די קבר פון עודו הנביא, און דאס זאלסט וויסן דאס איז א הייליגער פלאץ. ויקרא את הדברים האלה אשר עשית על המזבח בבית אל, און ער האט שוין פאר 350 יאר האט ער שוין געזאגט בנביאות וואס דו יאשיהו וועסט יעצט מאכן, וואס דו מאכסט יעצט, דו פארברענסט עבודה זרות, דו פארברענסט אלע מענטשן אויף דעם מזבח, דאס האט ער שוין געזאגט בנביאות יארן צוריק. אויף דעם פירט די גמרא אויס, וכי מה טיבו של יאשיהו על המזבח בבית אל. ווי מיר ווייסן דאך, ער איז דאך נאר געווען קעניג פון בנימין און אפרים. ווי פון בנימין און יהודה. ווי קומט ער דא צו גיין, בית אל וואס איז אין חלק פון אפרים, קומט ער זיך דא באלעבאטעווען? וואס טוט זיך דא? אלא מאי, ער איז געווען דא קעניג אויפן גאנצן פלאץ. און מער ווי דאס, מען זעט אויך וואס שטייט לכל יושביה. דאס הייסט סוי, וואס דאס שטייט דא ואנשי העיר, ויאמרו אליו אנשי העיר, ער פרעגט ביי זיי, וואס איז דער קבר דא? אויב די עשרת השבטים וואלטן ערגעץ געווען פארטריבן, ווער ווייסט דא וואס טוט זיך מיט א קבר וואס איז 350 יאר אלט, ווי קענסטו וויסן דערפון? נאר וויבאלד זיי זענען אלע צוריק געקומען, האבן זיי געוואוסט, אונז ווייסן שוין במסורה פון אונזערע טאטעס, דאס איז א אלטע אידישע הייליגע קבר. פון דעם זעה איך פון דא אלא מלמד, שיאשיהו מלך עליהן, און זעה איך פון דא אז יאשיהו איז געווען קעניג איבער גאנץ כלל ישראל, אפילו די עשרת השבטים, און פון דעם איז זייער גוט. דו האסט מיר געפרעגט פריער, פארוואס איז ער געגאנגען צו חולדה, פארוואס גייט נישט יאשיהו צו ירמי' הנביא? תירוץ איז, ער איז געווען busy צוריק ברענגען די עשרת השבטים. רב נחמן אמר מהכא, רב נחמן ברענגט א אנדערע ראיה זענען צוריק געקומען, ווייל אין פסוק שטייט, גם יהודה שת קציר לך. אז יהודה מאכט חיל און גבורה, בשובי שבות עמי ווען זיי האבן צוריקגעברענגט די אלע געפאנגענע פון מיין פאלק, דאס הייסט ווען ער האט צוריקגעברענגט די עשרת השבטים. גייט די גמרא יעצט ווייטער צו די זיבטע נביאה אסתר. אסתר המלכה, ווי ווייס איך אז זי איז געווען א נביאה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות. דעם דריטן טאג נאכדעם וואס איז געווען די גזירת המן איז ארויסגעגאנגען, יעדער האט געמאכט א תענית, און זי פרובירט יעצט אריינצוגיין צו אחשורוש און פועל'ן פאר כלל ישראל. ותלבש אסתר מלכות. און אויף דעם פרעגט די גמרא, בגדי מלכות מיבעי ליה, לכאו' די לשון וואלט געדארפט זיין, זי טוט זיך אן בגדי מלכות, וואס הייסט זי טוט זיך אן מלכות? אלא מלמד שלבשה רוח הקודש. וואס מען מיינט דא צו זאגן ותלבש איז נישט די קליידער וואס מען מיינט דא, מען מיינט דא ס'האט זיך אנגעצויגן אויף איר די רוח הקודש. כתיב הכא ותלבש, וכתיב התם ורוח לבשה את עמשי. עמשי איז געווען דארטן איינער פון די מענטשן וואס איז געווען לעבן דוד בשעת ער איז אנטלויפן פון שאול המלך, און למעשה ווען ער איז געווען דארט אין עפעס א באהאלטענע פלאץ, זענען אנדערע אידן אויך צוגעקומען צו דעם פלאץ. איז דוד המלך האט אייביג מורא געהאט, ער האט חושש געווען, זענען דאס מענטשן פון שאול וואס קוקן אויף מיך, אדער זענען דאס אמת'דיגע supporters פון מיר? און אויף דעם שטייט ורוח לבשה את עמשי, דאס הייסט עפעס א רצון איז אריינגעקומען אין עמשי און האט אים געזאגט ניין זאלסט וויסן דאס זענען ערליכע אידן, זיי פרובירן דיך נישט קאליע צו מאכן, זיי פרובירן דיך נישט צו מסר'ן. אבער זעה איך פון דא, ורוח לבשה מיינט, די לבשה קען זיין א גייסט, קען זיין א ווילן, קען זיין עפעס א הייליגע זאך, און די זעלבע זאך איז דא אויכעט, ותלבש אסתר, מיינט צו זאגן די רוח הקודש וואס איז אריינגעקומען צו זי. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, לא יאה יהירותא לנשי, זאלסטו וויסן, ס'איז נישט שיין חשיבות פאר פרויען, און תרתי נשי יהירן הויין, ס'איז געווען צוויי פרויען וואס זיי האבן יא געהאט א שטיקל חשיבות אין זיך, זיי האבן פארלאנגט די חשיבות, וסניין שמייהו, אבער זיין נאמען איז א מיאוס'ע נאמען. דאס הייסט נארמאל פרויען האלטן זיך רואיג אפילו זיי האבן עפעס א position, זענען א נביאה, למעשה האלטן זיך רואיג מיט א צניעות, מאכן זיך נישט גרויס פון זיך. צוויי האבן זיך אבער יא גרויס געמאכט, אבער די צוויי האבן באקומען אזא נאמען, אזא מיאוס'ע נאמען. פון וועם רעדט מען דא? זאגט ער אזוי, חדא שמה זיבורתא, איינס איז די נאמען איז א בינדל, דבורה, א בינדל, א קליינע בריאה, וחדא שמה כרכושתא, און איינער איז א חולדה, א וויזל, א קליינע rat, דאס הייסט אויך נישט קיין שיינע בריאה. און אויף דעם זאגט די גמרא, ווי זעה איך אז זיי האבן זיך געהאלטן גרויס, זיי האבן זיך חשוב געמאכט כאילו? זאגט די גמרא אזוי, זיבורתא, ביי דבורה שטייט כתיב בה ותשלח ותקרא לברק. הגם ברק געווען איר מאן, האט זי אים גערופן צו זיך, און זי בעט צו אים, אז גיי אריין אין מלחמה קעגן סיסרא, קעגן דעם קעניג פון כנען, מען דארף דא מאכן מלחמה. אבער ס'שטייט זי האט אים גערופן צו זיך, ואילו איהו לא אזל לגביה, אבער זי איז נישט געגאנגען צו אים, זי האט געהאלטן איך בין א נביא, איך בין עפעס א בעסערע position, מוז ער קומען צו מיך און איך דארף נישט גיין צו אים. כרכושתא, בחולדה ווי זעה איך דאס? כתיב בה אמרי לאיש ולא אמרה אמרי למלך. א שאד איבערצוגעבן די message פאר יאשיהו וואס די גאנצע נביאה דא מיינט מיט די תורה, האט זי געזאגט זאגטס איבער פארן מאן, זאג זאג איבער פארן קעניג, ניין זי האלטן איך בין עפעס מער, איך בין א נביא, איז מיין position פארלאנגט איך זאל אזוי רעדן, פון דעם זעט מען זיי האבן געהאט טאקע דעם, זיי האבן פארלאנגט דעם כבוד, און פארלאנגט דעם רעספעקט, פון די אנדערע זייט איז זייער נאמען געווארן אזא מיאוס'ע נאמען. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, חולדה הנביאה מבני בניו של יאשיהו היתה. אז דו ווילסט וויסן די חולדה, וועמענס אן אייניקל איז זי געווען, וועל איך זאגן יאשיהו. יאשיהו וואס האט אריינגעפירט כלל ישראל אין ארץ ישראל, איז זי געווען אן אייניקל פון אים. ווי ווייס איך? ווייל כתיב הכא בן חרחס. שטייט דא ווען זיי זענען געגאנגען, ביי חזקיהו זענען זיי געגאנגען אלע, נישט ביי חז ביי ביי די מעשה דא מיט יאשיהו זענען זיי אלע געגאנגען, ווי מ'האט פריער דערמאנט אין פסוק, וילך חלקיהו הכהן מ'גייט צו זי מ'ווייזט די ספר תורה, שטייט דארטן בן חרחס. איז הגם דאס באמת שטייט לעבן איר מאנ'ס נאמען, מ'ברענגט נאר איר מאן דארטן צו ברענגען די חשיבות אז איר מאן איז אויך געווען א חשוב'ער מענטש, וואס ער האט געהאט דארטן, ער איז געווען אין charge פון די קליידער פונעם קעניג. איז על כל פנים שטייט דארטן בן חרחס, וכתיב התם בתמנת חרס, און ביי די קבורה פון יאשיהו שטייט אויך די ווארט חרס, וואס שטייט דארטן תמנת חרס, און פון דעם לייגט די גמרא דאס צוזאמען, צו מיר זעען, קוק, זי איז געווען א אייניקל פון יאשיהו. און אויף דעם פרעגט די גמרא איתיביה, לאמיר דיך פרעגן א קשיא, איתיביה רב עינא סבא, פרעגט רב עינא סבא לרב נחמן, לאמיר דיך פרעגן אזא סארט זאך, דו זאגסט מיר אז חולדה איז געווען א אייניקל פון יאשיהו, לאמיר דיך פרעגן אזוי, מיר ווייסן, שמונה נביאים והם כהנים יצאו מרחב הזונה, רחב הזונה האט געהאט אכט נביאים וואס זענען געווען כהנים וואס זענען געווען איר אייניקלעך, ואלו הן דאס זענען זיי, נריה, ברוך, ושריה. מחסי, ירמיה, און חלקיה, חנמאל. ושלום. דאס איז געווען די אכט נביאים. ורבי יהודה אומר, קומט רבי און ער זאגט, אף חולדה הנביאה מבני בניה של רחב הזונה היתה. זאלסטו וויסן חולדה, זי איז אויך געווען אן אייניקל, פון וועם? פון רחב הזונה. ווי ווייס איך? ווייל כתיב הכא בן תקוה, וויבאלד דא שטייט אויך אין פסוק שטייט בן תקוה, וכתיב התם שטייט דארטן ביי רחב דארטן ווען זי האט געזאגט פאר אז יהושע האט זי צוגעזאגט אז זי וועט אראפלאזן א שטריק דארטן, עט זי ווערן געראטעוועט אפילו מען קומט אייננעמען די גאנצע פלאץ, עט זי ווערן געראטעוועט ווייל זי האט אריינגעלאזט די שפיאנען דארטן. שטייט דארטן את תקות חוט השני, לייג איך דאס צוזאמען און איך זע, תקות תקוה, זע איך זאלסטו וויסן, זי איז געווען חולדה געווען א אייניקל פון רחב הזונה. פרעג איך דיר יעצט, דו קומסט מיר זאגן זי איז געווען א אייניקל פון יהושע, דא זע איך זי איז געווען א אייניקל פון רחב הזונה. אמר ליה, זאגט ר' נחמן, דו רב עינא פרעגסט אזא א שאלה, זאגט ער אים, עינא סבא, געבט אים אזא טיטל עינא סבא, וואס וואס דא מפרשים זאגן פשט זיין זיין פנים געווען זייער איז נישט קיין שיינע פנים האט ער געהאט האט מען גערופן די עינא סבא כאילו דיין דיין קאפ ליגט נאר אין תורה נישט אין אנדערע זאכן יא דיין פנים זעט נישט אויס אזוי שיין טאקע אבער דו ביסט איינער וואס זיצט און הארוועסט און דיר גייט נישט אן פארקערט דאס איז אפשר גאר דיין הצלחה זעסט נישט אויס שיין ביסט נישט ביזי מיט אנדערע זאכן האט מען געגעבן אזא טיטל עינא סבא ואמרי די אנדערע זאגן פתיא אוכמא א כלי חרס וואס איז שווארץ. ווייטער דו ביסט עוסק אין תורה, אפילו דיינע וועש וואשטו נישט, דיינע קליידער ס'איז אלעס שווארץ, פשוט ווייל דו ליגסט און הארוועסט אין תורה, ביסטו פשוט אלעס שווארץ ביי דיך. זאגט ער אים פשוט, דו פרעגסט מיר אזא שאלה, איז זי געווען א אייניקל פון יהושע? איז זי געווען א אייניקל פון רחב הזונה? זאג איך דיר מיני ומינך תסתיים שמעתא, פון דיך און פון מיך קען מען דא פארשטיין עפעס, דאיגיירא זי האט זיך מגייר געווען, ונסבה יהושע, און זי האט טאקע חתונה געהאט מיט יהושע, און אויב אזוי איז בכלל נישט קיין סתירה. זי איז געווען אייניקל פון רחב הזונה, געווען אייניקל פון יהושע, ווייל זיי ביידע האבן חתונה געהאט איז שפעטער ארויסגעקומען די נביאה. פרעגט די גמרא מי הוה ליה זרעא ליהושע, יהושע האט עפעס געהאט קינדער? והכתיב שטייט דאך אין פסוק נון בנו יהושע בנו, איז דאך משמע די יחוס איז נישט אנגעגאנגען. מען גייט נישט ווייטער, פארוואס שטייט נישט קיין קינדער דארטן? אלא מאי לכאו' האט נישט געהאט קיין קינדער. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, בני לא הוה ליה, אבער נתין הוה ליה, זין טאקע האט ער נישט געהאט, אבער טעכטער האט ער יא געהאט, און פאר דעם ווער איז ארויסגעקומען פון דעם, חולדה הנביאה איז געווען א אייניקל פון זיי צוויי.